Көп жұмбақтар жатырым өлдір көзіңде. Мас болдым ғой саған деген сезімге. Сен ойлайтын болдым жаным тынбастан. Оңашада жалғыз қалған кезімде. Жең алады махаббаттың күшін кім? Саған жаным шын ғашықпын түсінгін. Сезімімді жеткізе алмай қиналдым. Неге жаным сонша азапқа түсірдің? Қалдым сені жақсы көріп ұнатып, көрген сайын қарай берем құмартып. Жаным маған жүрші қарап күлімдеп, жабырқаулы жан дүниемді жұбатып. Үнсіз жүрмін неге сонша жасыдым, ғашықтығым болмаса деп жасырын. Сыр шертемін жүрегіммен мен саған. Менің ғана бақытым бол асылың.